Паян Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Мускавра Раҫҫей Патшалӑх Канашӗн ларуне хутшӑнчӗ. Кремльте тишкернӗ тӗп ыйтусенчен пӗри – ял хуҫалӑх аталанӑвӗ. 2019-мӗш ҫулхи чухлӗ тыр-пул пухса илнине ватӑсем кӑна мар, патшалӑхри шут-хисепе пӑхса тӑракан тытӑмра та астумаҫҫӗ. Чикӗ леш енне те кӑҫалхи чухлӗ тӗш-тырӑ нихӑҫан та сутман. Унччен Раҫҫей ютран туяннӑ пулсан, халӗ вара, калӑпӑр, тулӑ сутассипе тӗнчере пӗрремӗш вырӑн йышӑнать. Патшалӑх Канашӗн ларӑвӗнче Владимир Путин ҫӗршыв хӑрушсӑрлӑхӗ тата пуласлӑхӗ хӗҫ-пӑшалтан кӑна мар, апат-ҫимӗҫ кал-кал пулнинчен те нумай килнине палӑртрӗ. Ҫӗр ҫинче ырми-канми ӗҫлекенсен пурнӑҫӗ те тивӗҫлӗ шайра пулмалла. Ял тӑрӑхӗсенче ҫул-йӗр хывасси, ҫынсене ҫурт-йӗр тума пулӑшасси, сывлӑх сыхлавӗпе вӗрентӳ тытӑмне, культурӑпа спорта аталантарасси те патшалӑх тивӗҫӗ. Ҫак ӗҫсене туллин пурнӑҫлама ҫӗршыври наци проекчӗсем аван пулӑшӗҫ. Чӑваш Республикинче ял тӑрӑхӗсене ҫӗнӗ варкӑш кӗртес тесе хушма программӑсем те хута янӑ. Пӗчӗк процентлӑ ипотека, ял тухтӑрӗ, ялти вӗрентекен проектсем тата ытти те. Ҫак ӗҫсемпе Михаил Игнатьев ытти регион ертӳҫисене те паллаштарчӗ. Эпир ял тӑрӑхне яланах укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ, малашне те уйӑратпӑр. Кунта никам та нимле те иккӗленӳ пулмалла мар. И пӗр сӑмахпа каласассӑн, пурнӑҫ шайне лайӑхлатассине эпир яланах уҫҫӑмӑн, хыттӑн яваплӑха туйса пӑхнӑ, малашне те пӑхатпӑр. Патшалӑх Канашӗн ҫулталӑк вӗҫӗнчи ларӑвӗ умӗн тепӗр ырӑ йӑла пур. Регион пуҫлӑхӗсем ачасен ӗмӗтне пурнӑҫлаҫҫӗ. Вӗсем ыйтса шӑрҫаланӑ хутсене чӑрӑш теттине вырнаҫтарнӑ. Михаил Игнатьев Чӑваш Ен ачисен темиҫе ҫырӑвӗпе паллашрӗ. Вӗсен ӗмӗтне Шупашкара таврӑнсанах пурнӑҫа кӗртме шантарчӗ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев.